ربع مضى من شهرنا المظلوم، يا حسرة المشؤوم والمحروم. ربع مضى من شهرنا المظلوم، يا حسرة المشؤوم والمحروم. Sere ngume, sere be ga ma taqen gida sumi wa songare Cheikh. قضيت شهرك في تطلب لذة موقوتة بغياب شمس اليوم. O fo ga me hay gande Cheikh na sunga son nanginde. Yonkillingun bane kammale Cheikh. قضيت شهرك في تطلب لذة موقوتة بغياب شمس اليوم. Ma yi ture Cheikh kota suma ke igo. A ga da qasidan ja. Sunga songa mare. فالليل عندك للطعام مخصص. A wa do yigandi monondano ŋa. Kubenu yi noxon pakka, i na kusa korona filana de Cheikh, a wa da ga ya de. فالليل عندك للطعام مخصص، أما النهار فخالص للنوم. A wa do xenxanu na simu ke mi kappa. Xenxanu ku groupe ŋa, o wa xenxene buru ŋa de Cheikh, xoro ŋulle ya da. فالليل عندك للطعام مخصص، أما النهار فخالص للنوم. An ga na soron kallun ko, an ɲi xa xallen ko, an ɲi jikku ken xa ko de. O xa kappa xenxanu ɲene. Allah ga no de ma. وإذا صحوت ففي الوسائل غارق، ومسلسل بمسلسل المسموم. Film haye ken ke, o ta xenda ken ŋa. وإذا صحوت ففي الوسائل غارق، ومسلسل بمسلسل مسموم، ويضيق وقتك عن قراءة آية أو ركعة للحي والقيوم. Xanŋatin safha bane gara Qur'ana iran dayre Cheikh. Raka bane Allah dangani. A tiranta dabarni. بالله فلرب صادق توبة يدعى بها المحروم بالمرحوم. Majidi Ash-Shayba kin arabe ɲa na ga Madinatul Munawwara. Fare Madina. Allah ma kota su. Allah ma kota su mana qasida saha sumi xaso ngam. Allahu akbar o Cheikh. Kubenu wo hayni ko estatunun bayini. Waxati gabe su, o wa ke baytan kanu ngujumbana. Biro non ta takita ni sugu. Xa sere gabe ga ma kuro ni sugu ya Cheikh. Waxati nu ganne Cheikh. A ti ربع مضى من شهرنا المظلوم. A ti sunxason taxandina wa tandinga. A ti ken dangi, sunxaso bito ɲeri dangi de Cheikh. Wa he kata bita sugundi ɲeni. من شهرنا المظلوم. Xaso be o xasu toɲamunte. A wureni xaso be o ga dehunta o a haqqenga. Xaso be an na famu, o ga da fo suguntaxuntu, o ga ma Allah mbatte lagana gabondi. An na xaso be, o ga da du toɲa anu gonga, o ga ma haqqen cigindi. A ti kuna nimisiyenga kanjoro ngani, يا حسرة المشؤوم والمحروم. A ti sino, a do nimisiyenga, sere be ga ma taqqe ngida ke sunxaso noxonga. Sere be ga da taqi bure ɲi kita ke sunxaso noxonga. والمحروم, a do sere be ga kume. Sallen ko tangana ri suman bali. A su do sino, a su do nimisiye, a su do yago. Walla ga hari, sumu kuti waxati ngana kiɲe suman balun ti yago na sumano nga suna kontani. Yo sinon po gore na minna kenta tuna kende la gara ko tagini. I ga na sumanon cu kawome, nanti xaro Rayane folla xenga. An ke maka hu sumano nga. Allah nde gilina lo gem bolla, an ga na tanga malaika nati isi taw. A girra xen dam maxere. Parce que an ga ɲi tuna ma sumune Cheikh. A tan danga kamori. قضيت شهرك في تطلب لذة موقوتة بغياب شمس اليوم. A ti قضيت شهرك. A tan gen dan xason cu kutu. Na su dangindi. في تطلب لذة. Na daxallen ma gumbane kotti amundu. An ɲun killi gumbane kotti. Na ken bana mundu. Na ken bane kotti a dabari. موقوتة, an pakkatun kutun dengani. بغياب شمس اليوم, kotan kiyen na lotan. An ken kortina an gan an ŋer nun krakile. Yogonu wa yi sumun dunga yi waxati kebe. Ho ho gani Allah ngute, i wasu walla. Kaywa waxati krakile ni ngani cumun kutu tan a ɲime. An da fam legen konpe. Ndi n cubun kutu tan misiri terenke. Ndi n cubun kutu tan ke do ke, ke do ke. A ga da waxati ɲa kutu, a ga xortini ke ke na lo. Kiyen xenu, a ga daga katta bani ya, i Alla n kutu. Kundu beti. Sumen li nan jidi Alla n kan ne. Sumen li nan xalasindi Alla n kan hi buru be nan ga di wara. An na maxa sage katiya. Xa sumen mari an na waxati karakire. A na ɲa ŋa nan cumun kutu. An ke na kusa waxati duran karakire, na waxati duran kutu. Nanti ke waxati ani ŋa lan kute. Waxati ŋa borni. N cumun de, ndi n cumun kutu. An ke nanti hari uro ɲimme kapa sun xaso yene. O ku man kan do trompa, o ku maxa kiyen bane ko tani sun xaso. La, wuro ke me kapa sun xaso noxo ɲeni. An na sumu kiyen ŋa, an na Alla n kute ŋara xa wuron ken ken ŋa, Alla n kute n daga an da wuron ken ŋa. La wa kalla kunni, wuron na sun xaso ɲeni. Xo kiyen ŋa sun xaso ŋa moxo kebe ya. Alla ga no nema, Laylatul Qadr nta na wuro ɲeni. An ta ki, a na wuro ɲeni, an na famu. Ya Cheikh kunnu ɲen da, Cheikh Rawno. فالليل عندك للطعام مخصص، أما النهار فخالص للنوم. A ti فالليل عندك. A ti an ke ŋuro, an ke ŋuro nan ke mbangen ŋa maniya. للطعام مخصص. A ken na i gande mbane ko ta xere xere. Yogonu way, i ku ŋa ni sumun kutunu, hari du sumu kutu duwawu ke, hakke ga xortini katta. An da famu de, i gande ndo jinŋa, i ra nta xa duwawu yimme kono. A ga sumu kutu waxati ke, an da famu de, duwawu jaabi waxati ke, an nan xawa, an nan goto siri, an nan duwa ŋinga wonde ken ŋa xatiya. Xa ti فالليل, yogonu ku ŋuro ŋa عندك, i bange ŋa للطعام مخصص, i gande mbane, i na ken ɲa xere xere. I na yiga, i na noxon paga, i ga ma kori, i na sila handan xawtu, kudu kiyen ŋa dulli ke, ken xawa ɲaana kammo ya Cheikh. An na yige, an na kori futuron jallini. An na yige, an na kori sagon jallini. An na yige, an na kori nafila na Cheikh. A ti wuron ŋa yogonu kungun cumun kuti waxati ŋa. I kun da ɲa yige mbaneni. A na yi xa Alla mbatten ŋa xati ɲeni. An nan xawa profitene. An na noxon pa i ma tan nan maxa yige. Xa noxon pa xen ŋutu de Cheikh. Maxa dangi buron ŋa. Alla ga no de ma. فالليل عندك للطعام مخصص، أما النهار فخالص للنوم. A ti yogonu kun na wuro ɲaana mani ige. A ti yogonu kun kiyen ken ken, أما النهار i kiyen ŋa, فخالص للنوم, xen xo xalasinte. I na su ɲaana xen xo ɲeni, ŋa to ko xa kappa ke ani yo, ndi n pisu, nta su ɲaana xen xo ken ken. Hara ga na xen pe ŋa ojunu ku gujum bana, ŋa xobe n janxiri. Ŋa ra sema gibane wa sere Cheikh, ŋa xen xene buru, ŋa kappa xen xano ku ya. Xa ga do soro kubenu yere, kubenu ga kiyen mu mancu xen xene, kudo i sumen nan de ho. Kudo i kiyen nan de ho. Qur'an ta xaranŋe, tafsir ta tengene, har bane i kun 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 kun, n xen xe, a ma tampilen gide, amma baraji gabe xa kita. An do sere lanta ɲerno baraji, sere be ga da Qur'an xara. An do sere lanta ɲerno baraji, abadan, sere be ga da hadisi nun terenga, a ga da muhadarat nun laga, a ga di terenga, a ga da durus nun laga, a ga di terenga, ken da su xen xa. Problème nta di, an ga xen xe xaliben ta ho ho sahanan dangane. Xa kebe ga Qur'anan jahana, i ha kamma, i kebe ga Qur'anan xaranŋa, i he baraji ɲa sahana kenda, kebe ga kawanden terengana, i he baraji ɲa sahana kenda, kebe ga Qur'an terengana, i fay baraji ɲa sahana kenda, an ke ga xen xe, an go lunjigi ya Cheikh. A ga da ken ɲa, a ti yogonu ku wuron ŋa ige, yogonu xa kiyen ŋa, xen xo ke bane ko ti, na su ɲaana xen xo ɲaana Cheikh. فالليل عندك للطعام مخصص، أما النهار فخالص للنوم، وإذا صحوت ففي الوسائل غارق، ومسلسل بمسلسل مسموم. لا قوة إلا بالله. وإذا صحوت, a ti yogonu xa ga na suguri. An da fam fajirin palle gelli ille ŋa na kare tan, i ga kippero kebe ya, a ti ففي الوسائل غارق. I kun daga na tumbi internet ŋa noxon ŋa. An da famu. Réseaux sociaux kamma, i ga nta TikTok, i wa WhatsApp, i ga nta WhatsApp, YouTube, i ga nta YouTube, i wa Facebook ŋa. I kun cuxuri, cuxuri halle kenken, kenken, i ga daga na tumbi réseaux sociaux ɲa gejin noxon ŋa. I daga na tumbi, an da famu de Cheikh, réseaux sociaux ɲa fangen noxon ŋa, i kun ku damma sudiya ke, fisiren ta hayini, tafsirin ta hayini, kawanden ta hayini, Qur'an ta terenken, i kun ku na tigi, tigi ta TikTok, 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 TikTok. فتكتكني أتكتك تكتكات، إذا تكتكتني والاسم تيك توك. An ga na TikTok taki, a ga na n takina ne, docteur al jigana na ko bagani ne, Cheikh. إذا تكتكت، فتكتكني أتكتك تكتكات، إذا تكتكتني والاسم تيك توك. وتكتكة لمصدره القياس، وتكتاك سماعي لتيك توك. فتكتك يا أخي خيرا وإلا فأمسك عن تكاتك. هاتكة لتيك توك. حذاري حذاري من تيك توك حذاري، فجل شبابنا شغلوا بتيك توك. فكم من تيك توكات لا يبالي متكتكها لأن الأمر تيك توك. ولا تك تيك توكيا كل وقت، ولا تتكتكت عبثا بتيك توك. فرب متكتك قد جر نفعا، ورب متكتك ضرا بتيك توك. بحور الشعر وافرها جميل، بحر وافرها، بحور الشعر وافرها جميل، مفاعلة مفاعلة فعول. رأيت الناس قد شغلوا بتيك توك على الواتساب واليوتيوب وفيسبوك. Docteur Ali Diaga, o da ke ɲa ko ta ga duro goto. Ayan da ke xasida saxa TikTok. O ga duro goto na ke su tiki-taki tembe ni mena su sugu. O ma futunde. O ga duro goto fole mane. A kundu ŋeni, a ti yogonu ku ŋa na zuxuri, damma sunti yere ga na tumbi, réseaux sociaux ɲa kamma ya Cheikh. ومسلسل بمسلسل مسموم. A do filmu, i ga tini filmu série. Musalsal ni mani filmu, i ga tini série filmu nu, ken da ɲime première, deuxième, troisième, quatrième, ma kempa ganta yogonu xa wa yi. Sun xasu muman kiye ŋa, i daga na ɲa filmu haye ɲi, i ga tini série filmu. An da famu, ma buga har saba, kun kunna, filmu série nu kubana haye no to sume tunu ya Cheikh, an barajen kama ga bore, surtout gella ga na ɲa série haramun donyen ya Cheikh. A ga na ɲa du arabun filmu nu ko Umaru filmu nu ku daga har kun kadiga men ŋi kamma. Xa kun goro ko fayda ŋa kun ŋa. Xa du daga théâtre filmu nu, xa hu an da famu, xa nu yin kibaru, sun xason no ɲa Cheikh, awa yogonu xa wa yi, i ni sun xason cume ŋa, i na su dangindini, ka kammare, ويضيق وقتك عن قراءة آية أو ركعة للحي والقيوم. A ti ويضيق وقتك, yogonu wi waxati la na lirindi, عن قراءة آية, har na aya bane xara i ra nta yi. I waxati minu i kiyen noxon ŋa, i na suɲana hi xa hunu ko ani, i waxati minu kusa lixi maxa, i ra nta yi aya bane, قل هو الله أحد, i ra nta xaranŋa sunxason kiyen ŋa, hakke i gi waxatin curagana, i ga su lixini, i ra nta, bal, waxa yogonu kun xallen beti waxati lixe de, i ra nta, i yonkinu kwallanta yi, an ga to Alla n batten xani moxon dambe ani, an ga mali manan ka xunda xan ben kita, Alla n batten an bittene ya, a xoto nan kamma, Alla n da barni. أو ركعة, a ti yogonu ga har rakka bane, an ga na ta salli Alla dangani, i ra nta للحي والقيوم. An ga na ta salli tunkan danga, i ra nta dabarni de Cheikh. A ti بالله تب فلرب صادق توبة يدعى بها المحروم والمرحوم. A ti an nan duroxoto, an nan tuubi, an nan sagi ga ta Alla. A ta wa gelli, a me ra wa ɲa tuubu tonŋunte, an ga tuubi katta Alla ya, tuubun po sennen ŋa ni, tuubu xalasinte xo Alla ga ra mundo maxa moxo ke ba ga ti, يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. A ga ton tuubi katti ŋa Alla, xalasiyen tuubun ŋa, a ta an ga tuubi katta Alla, ken ŋa xalasiyen tuubun ŋa, Alla wa ra gana, an na yille xadi, يدعى بها المحروم, nan duwa, an da famu, soro benu ga fati. An da mu, soro benu ga rage nan fati, an tuubi katta Alla, i na ɲille duwana kundangani, a me ra wa ɲana Alla nan duwa wula. Kono axinu marimu, fayda ŋi yegi keta sugen ɲeni. An ga tu sugana ɲimme digamu yogunu, ay meni maqsaduntu. Ay mena tu i da sahati, i da sahati, maniya, i da koti maniya, o ku kundo duro ko te ɲi de bartan, o gari famu moxo be, na ko ben cankiya kundu ɲeni. Be ga na tere nga gelli sasa nga ra famu moxo tanan, ken nan famu yengini. Gella ga na ɲi himme, gella ga na ɲi noxu be, nga bonte, nga ra boxote, nga ma sirondi, ngi ga da hasari moxo kundu nga heti. Problème tadi o ra kille, y a pas souci. Xa nke da ko nga ra famu moxo be ande, mamu musu wana ɲimme ra kenga. Ɲimme ndi hay tan, ngari famu moxo be tan, ndi ko ben canki. Sere be ga na ti kundu heti, an na hasara dangani, walla ga sugi, sugana ɲimme, kele mano yogono sugana ɲimme na tu i ga da kun koro kebe ya. Ketan go kuro duro ko te ŋe dabari tan, o di famu moxo be, o ra ko ben cankiya kundu. An xa da famu moxo be. Daga dan te mbatte y a pas souci. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Samake, ala bari video nga karama nga no ko ben canki. ربع.